Yuhnyan dalam belang hanalika rupa bintang timu pika negi sabak musif tapakana walaju antro ulepu uraka senja ne urumah temale laju poma bakdapu perapariksa pakan tagisa hai bintang timu puna hai tengku mutemeng bala diraja jumpa ne pegalaju jipulang baru le mentro raja hingga kajian perang menghadu-hadu hendak Tuhanku lepa bak marah pahlawan tergadung seu-seu kahabe umur dalam belang raya tinggai padum dra kaji walaju yang manteng umu jiplung lam kuta aka sengap perang hana lekaru dilun pilaju kenolon gisa ban poma denga menan ban laku takalan laju ile ia mata alahai anak pebintang timu dak habe umu tatu puahana di musif tapa nebeda laju nejak beedbu neberi ke raja tetam ke raja sinan lam lepu duangan ibu nyan musif tapa habalun puah jino si getu kementro laju yang pluang lam kuta dengan pahlawan yang garang seu hingga terlaju kena bak raja jisu maligan delan tuanku yo nyanji mesu buka suara yang kamu setan delan tuanku urang poboru mutemeng jika rupa jiheban awat tetau si ulalaku sang anak raja sajan naguda syayata intan melulu dengan mutia banji kalan bak kamu bohru jikun kamu cua bohru mutia jicale pulang rijang le laju hanjan kun sapu kamu jitampa aban ke mengdram kena ke menghua jibun le laju pedengan sigra rakyat dunji cang metimpal laju lehabe umu dalam belang raya ututan mecang carang bata hati tekuyu singkat bicara aban tatiak jeran legan je hempu baran ngentimu jilila-lila nyan kelun pegah delan tuanku han pelaku ban anak raja ban raja dengar menanji brisu jibedalehu syaya ia muka serta narit nekun lelaju cukup talaku tapuahaba nyansa pahlawan badan sang bau tajuk baru kepaharta padum narayan kahabe umum kebin rayasu gesuan lagoina rugawa dumpangkan kulhat bebohu sapua buat kuyu hanjin kerja menan kenekun delan tuanku hati dung kuyu pahlawan dung
guna wazir ngan mentera hanjit le musu Bandung tekukui mu blek-blek mata raja nemarit yo nyan le laju kajak cok boru kena lom kabah kulit kang pangkan kulit lam alu hana ku kepuan dumna bentara ruga ku gaji dengan ku beribu hati ku tunu ruga negara menandi raja yo nyan musu makin berat kuyu dumna bentara sabab ji takut geperet paku pakri balaku jinawa jidaya di mentera susah di raja tunu tetap si getu mentera ngan raja tetap lam fikir pakri balaku tetap lam kuyu dumna panglima